Ikulandireni ku programu yotsiriza sabata ino yakulinji pano pa Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Tikatere timakhala kuti tayambapo kuzukuta nkhani zikuluzikulu zimene zimakhudza dziko lino komanso miyoyo yanu, ndiye timakhala ndi alendo osiyanasiyana amene amatithandizira kuzukuta nkhani zimenezo. Iya lero ndi nkhani yokhudza kukwera kwa chiwerengero cha anthu mdziko muno komanso chitukuko. Kodi pali ubale otani? Kodi chiwerengero chimenechi chikukhudza bwanji nkhani za miyoyo ya wanthu? Kodi chikukweza umphawi kapena chikuthandiza kuti dziko lino lizipita patsogolo? Ndi tikhale ndi alendo osiyanasiyana mstudio muno, komanso palaini tikhale ndi Adamson Mola, Professor Adamson Mola amene amachokera ku Kamuzu University of Health Sciences. Tikhale ndi Crispin Chavula kuchokera ku Habitat for Humanity, Melvin Banda amathira manga pa nkhani zachuma, komanso Wanda Msisya amene ndithu nzathu amene waku Times konkuno amene athandizire kuthirapo ndemanga pa nkhani zimezi. Tiyambe kulandira alendo athu palaini pa. Professor Mola, mwadzuka bwanji mauno kuchokera ku Kuheso? Tadzuka kaino. Ifeso tadzuka. Tiliso ndi Crispin Chavula kuchokera ku Habitat for Humanity. Chavula, mwadzuka bwanji mauno? Ife tadzuka bwino kaino yokumene. Tadzukanso tikuyembekezeka kukhalanso ndi Melvin Banda palaini pa, koma timulandire Wanda Msisya. Wanda, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka kaino, mwadzuka bwanji? Hoa tadzuka. Nkhani tu ndi imeneyo. Tiyambe ndi inu Professor Mola, tukamba nkhani yakukwera kwa chiwerengero cha anthu mdziko muno. Inu mwayima pati? Kumalawi kuno tilipo ochuluka? Tiyambire pamenepo. Zikomo kwambiri. Ine ndi yima kwenikweni kupendekera kumbali ya za umoyo. Za chitukuko ndi pang'ono chabe chifukwa za umoyo zimakhudzanso chitukuko. Koma tikanena kuti kodi tilipo ochuluka kapena ifunso limeneli silingangoyankhidwa mwachindunji kuti kapena ayi. Komano ndilonena kuti layenera kuyankhidwa moyerekeza. Tikamayankhidwa moyerekeza ndi pamene tingapeze nzeru zenizeni. Ndikunena chani? Ndinena chimodzi kuti mmene chiwerengero chathu chikukwerera panopo, chikukwera koma ndinganene kuti ndi ndondomeko yoti chotsika kwambiri kusiyana ndi mmene chinalili mbuyomu. Chifukwa panopo chiwerengero nchoti mzimayi wina aliyense tikatenga ngati average akuonetsa ngati kuti akhoza kukhala ndi ana 3.4 or thereabouts. Ndiye chimenecho mbuyo monsemu zimatha kuposa ana 5-6, panopo ndi 3.4 kuyandikira pamenepo, chimene ndi chotsika kuchokera mbuyo monsesi zinathekepo. Koma tikanena kuti kodi ndi chiwerengero chimene tili nacho ngati chimene 22 million kapena pamenepo, zinthu zimene anthu amafunika kuzipeza, ntchito, zipatala, zisukulu, misewu, misika, ndi zokwanira, ndetiona kuti chiwerengero chimene tili nachocho ndi zinthu zimene tili nazo sizikugwirizana. Zikukhala ngati kuti banja lana 6 koma lakachita renti bedsitter. Ndi apopo tinganene kuti chiwerengerocho ndi chachikulu chifukwa zoyenereza kuti chiwerengerocho chikhale mwa umoyo wabwino ndi zosakwanira. Tabwino. Wanda, nkhani imeneyi uyona bwanji? Iweyo kamakhala umayima pati? nkhani imeneyi inenso ndigwirizana ndi Professor Adamson Mola kuti zimatengera kuti ukufuna kuyang'ana kuti chani eti. Ndikupase chitsanzo chokuti mwina madzi akakhala mkapu ndi alitheka, ukhoza kumanena kuti is that half empty or half full. It depends on the emphasis. Ukuchita kupanga emphasize pachani. Ndi Malawi tikayang'ana mwina in terms of ma resources, kuti ma resources athu ndikuti tizanena kuti aya tilipo ochuluka. Komano mwina funso likhoza kukhala kuti anthu tilipo ochuluka kapena tikuyenera tikhale ma resources ambiri, so that we balance. So kwa ineso mwamsanga ngatonga ndilole ndimazayang'ana kuti zinthu ziwiri zimezi zimayankhulisana, ndikuti zili ndi ubwino ndi kuyipa kwake zonse ziwiri. Mukakhala ndi anthu ochuluka ordinary ambiri, chifukwa tikati ochuluka ndi kuti already we are biased, ndikuti tikuyenera tikhale tikakhala ndi anthu ambiri zili ndi ubwino wache, chifukwa choti ndi large population will provide significant workforce
economic growth development mulipo ochuluka komanso ndinu makastomala adachitapo mwa idapita mwina ku China ali ndi population over 1 billion akapanga chinthu chawo mdziko mwawo musachitaso funa anthu ena kuti azagula kunja amagulana okhaokha so ndekuti it's a market opportunity uonaso kuti kumene koko maybe ngati mmakonda ngati ife timanati ndi dziko la ulimi ndekuti productivity agricultural productivity ndekuti tokha tizigwira ntchito yozala zinthu chani understand now tikazangana kuma resources uzaona kuti high population imazapereka pressure pali ma sources malo kandi madzi energy zonsezo zimakhala ngati zili under pressure mukakha kuti sizigwirizana ndi population komanso nkhani ya ntchito muzamba kukamba za unemployment mukakha kuti ndi anthu nonse oli madali kuti muzigwira ntchito ngati simuphunzitsana za entrepreneurship you see so pasapezeka kuti mwamba kukamba za high unemployment rates poverty social issues then uzangane kumbali za environment uzoona kuti a growing population imapereka so chipinjo kwa environment deforestation pollution waona so mwachidule zinthu ziwiri izi mene wanenera funso lako zimaina ziziyankhulisana kuti unene kuti chambiri ndi chiti ngati ma resources ali ochuluka kuposa anthu amene ali limene mumana kuti ma resources athu ndambiri anthu akusowa anthu ena anthu akakhala kuti ndi ochuluka kuposa ma resources miyamba panga complain muzina kuti anthu ndi ochuluka kufananizira ndi ma resources so I think for Malawi the question is vuto ndi chani vuto ndi anthu ofe kapena ndi ma resources tilo wetu kuwera pomwe kuwanda komaziko tipite kwa economist Melvin Banda tisanapite kwa achavula ku Habitat for Humanity abanda tikulandeni program ya lero ya kulinji mwadzuka bwanji kazuka bweto kwa office wanda magesti na kumasamala rena losemena kuti titela pano papa chabwino nkhani tili nkamwa ndi imeneyo inu munachitapo za chuma zimaphunzira za chuma tikunena tikufunsa kuti kodi ku Malawi kuno tilipo ochuluka kapena tilipo tikuberekana bwino ndifuna ndingogwirizana ndi pang'ono ndi ana guest anayankhula koyambirira aja ndithu komano pa nkhani imeneyi kwa ife uma economist timaitenga kuti timati there are two perspectives ina timati mafunzi yani yokuti imanena kuti ya chiwerengero chikuchuluka kwambiri ndi ma resources zimene tinawo muziko tizikufanana komano naso mati abostrapo amanena kuti iyayi anthu akamachulukana zinthu kuti chiwerengero chisakasidwa komano anthu omwewo amakhala so ndi kutikerapo keza njira zina zopangira survive komano tikayang'ana kunoko ku Malawi kwathu kunoko komanso analysis yathu ingakhala too widespread so muna tingoyipanga narrow down yipange focus tikayang'ana ma issues tingoyang'ana letse ma sectors athu tikayang'ana ma services versus population growth tikanena kulira population yathu kuchambire ni single tolo independent kufika panopa ma services athu sana kuleso chimodzimodzi olo tikayang'anaso mu nthawi yomwe yapafupi tingathe kuona kuti tingoyang'ana ku health sector kokha chapa 2019 health sector yonse inali ndi ma employees about 34,000 and tikayang'ana panopa nambala yakulafika chama around 47,000 kuli vacancy rate of about 40%, yet population one over about 22 million is there about time in the area about 19 million. That also tells you kuti pamakhala ma strain ama resources tikangana ku education tikangana teacher to pupil ratio because mujama bezori mphunzitsi modzi yakuza ma student 144 which is chinthu kuti so chimapezesa so chimaonunga quality ya education chimaonunga quality ya workforce mene matagozalowa mu economy mu sobolo tikangana ma issues are infrastructure timayangana so kuti misewu kumakhala demand yambiri ya misewu ife kuti anthu aja mafunika azienda kuti azipangaso produce mu economy so ndi ndalama mene zimatoleredwa mu dziko zimapezeka kuti paliso mismatch imene imapezeka kuti misewu ina mwina sikukonzedwa misewu ina mwina sikufika kumalo mene yenye kufikira. And apart from this, when you look at import and export, which is something that is also very interesting,
chinthu choti chimakhala mkamwa mwake ife ngati Amalawi. Tikang'ana mmene akhalira ma export athu sanakule ndi mmene yakulira region population growth yake. Yeti ma imports athu akhala akukula kwambiri. And now zimene zizi zimapanga manifesto kuti ndizinga mafuta. Mukawerenga budget region ya 2011 imene anapanga president ya Ken Kangolo point number 19. Yani na kuti time imeneyo timapanga import magalimoto timapanga register magalimoto 3000 on average about on a monthly basis. When you read the report here, was it last year, it reached about 37,000. Means kuti ngati export athu sakukula ma import athu akukula pacho kuti population ikukula, it means demand ya ka forest kaja imapezeka sokuti imakula kwambiri, which is why we also see some mismatches in terms of timakhala ndi negative balance kuma issues ngati amene wawo. Chabwino Abanda tibwereso kwa inu mafuna timveso chokera kwa Chavula ku Habitat for Humanity chifukwa iwo amakhala kuthamanga background ndi bungwe lawo amathandizira kumangira nyumba anthu ochepekedwa. Achavula tikulandeni program ya Kulinji lero takubweretsani foti mafuna mutichitire paint picture on the ground kuti kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu zokuzana bwanji ndi quality of life imene amakhala tifotokozani kumayi kuno ngati nkhani ya malo okhala. Pali connection iliyonse pakati pa kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu ndi malo amene amakhala zikumavuta bwanji kuti mwina apeze nyumba zabwino ndi zina zofunikira pa moyo wawo tsiku ndi tsiku. Tatifotokozani anyola zikumayenda bwanji? Zikomo kwambiri komanso ndithokoze anzanga amene alankhula kale. I think zona zake kutengera chiwerengero kuti nchokwera kapena ndichochepa zikungotengera mmene tinganenere ifoti zimatengera ifoti ngati dziko tathandizira motani tapanga investment otani mu human capital kuti anthu aja akuthandizira bwanji kupanga nawo chuma kuthandizira kuti miyoyo yawo izikhala yopita patsogolo. Komano ngati nayo moza amene ndimayenda kwambiri komanso ndimadziwa mmene zinthu zilili ndimagwira ntchito ndi anzathu akugesha anthu amene amakhala mizinda ma informal settlements kunkholongo uko kwa Ngona kwa Nsiliza kuching'ambo ka kunzuzu ndi ku Blantyre zona zake pakali panopa mmene tikunenera titha kunena kuti chithuthu zimene chikuonesa toti chiwerengero chathu chakwera chifukwa chakuti tikulephera kuwafikira anthu kuwapasa ma services awo makamaka manyumba. Ndingopereka chitsanzo study imene ife ya Habitat tinachita pakali panopa tili ndi manyumba okwana 4,800 ndipo potengera mmene chiwerengero chathu chikuyendera pofika 2030 tikuyenera kusakhale ndi manyumba okwana 6.8 million. Izi zikungonesa kuti ngati dziko tikuyenera ngati tikufuna kuti maservices athu aziyenda ndi mmene tikuyenera timange manyumba ochuza mwina 2 million pazaka zomwe. Koma pakali panopa ngakhale tunena kuti tine manyumba 4.8 ndi manyumba amene alochepekeka kwambiri chifukwa chakuti anthu amene akukhala manyumba abwino ndipo pafupifupi mwina 52%. Ena onsewo akukhala manyumba amene sali bwino owukha amaudzu maujenaki osayenda bwino zimene zikupangisa kuti anthu ambiri adziko lathu lino azikhala moyo osakhala bwino. Tikang'ana mmene zikumakhalira mu ma informal settlements mothinana moja mosakhala bwino andi zimenezi zimapangisa mwasoka kuti anthu miyoyo yathu isakhale bwino, maphunziro kwa ana athu asapite patsogolo, angakhale life expectancy isachiteso bwino. Izi ndikunena chifukwa kuti Habitat inapanga kafukufuku unaonesa kuti pamene anthu ali ndi kuthekera kokhala manyumba abwino miyoyo yawo imachita bwino, life expectancy imapanga increase ndi 4%, komanso economic growth ya dziko imapita patsogolo ndi 10.5%.
ndeizi zodandaulisa kuti ngati fikira mina zangananenera kuti masocial services athu makamaka manyumba apite patsogolo malingana ndi kukwera kwa chiwerengero chathu kachidwe kathu kazinthu kasipita patsogolo za umoyo za maphunziro issues of gender zonsezo zizikhala zikusika ndipo tizikhala tidandaula chifukwa kuti anthu kumene akukhala manyumba awo zinthu sizikuti I think zilekerepo mwepa pakadyopa chabwino achavula amula nkhani imene ndimafuna muthirepo ndemanga inu ndionena kuti nkhani za umoyo zikhudzidwa bwanji ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu kuti pachuluka burden of disease kuti pachuluka ma services akumayenda bwanji zipatalamo mwayima nganene kuti zonsezi ndi zolowererana kapena zokhudzana ndipo za umoyo tikukamba zimene ndingathe kukamba sizakuchipatala zokha komanso mmene anthu angakhale umoyo umayambira kunyumba. China chimene ndimafuna ndinene popherera mphongo zimene anena anzanga mwina ndikungo sinthako pang'ono kalankhulidwe chifukwa tikulankhula kuti zinthu zikhoza kuyenda bwino muzaka zimene zikubwera kutsogolo chifukwa choti talankhula koma zimene zozo ndizovuta kunena kuti zichitike. Ukamba zakuti maservice ngosakwanira kumananga maservisiwo ndi mmene ulo taonera chaka chino chaka chatha maservisiwo ndoti tiyikepo ndalama zathu munga dziko ndiye ngati anthu sitikuyikapo ndalama pa maservices zitheka. China ndichonena kuti mwina mwachitsanzo ena analankhula kale za nyumba kuti zikwanira bwanji komano ndifuna ndilankhule mofoka ndinena kuti mosasonyeza kuti chipulumutso chili pafupi. Malawi muno tsiku lililonse pamabadwa ana kuyandikira 1,700 ana amabadwa pa tsiku lina lililonse. Ndiye tilati ngati mina nakambira kanda chavula za ujeni vacancy rate and so on mwina mwabe anthu akhoza osazimvetsa bwinobwino koma ndinene kuti tsiku lililonse mdziko muno mukubadwa ana 1,700. Ndiye tiyerekeze kuti school klasi mmakhala ana tiyerekeze amakhala tili 6 seat klasi imodzi klasi yabwino tinene choncho 6 seat klasi imodzi ndiye pakhale standard 1A 1B choncho titero tikoza kuonetsa kuti pa ana 1,700 ngati tipange masamu bwinobwino tikoza kuona kuti tsiku ndi tsiku pakufunika kuti mdziko muno ana 1,700 akufunika kuti akayambe sukulu ifa kukwanitsa birthday yawo. Mudati muonete kuti zikutanthauza kuti mdziko muno tsiku lililonse munayenera kukhala sukulu imodzi at minimum ya primary ikumalizidwa yatha tsiku limenelo mdziko koma 1,700 ndi masukulu awiri kusonyeza kuti mdziko muno tsiku lina lililonse mutuluke masukulu awiri. Tikayipitisa kuchipatala ndekuti kuchipatala kumapita anthu angati ndingoyerekeza kuti kuchipatala pa health center pakumabwera anthu 1,700 pa tsiku ndi amenenso akubadwa pa tsiku lina lililonse. Ndekuti Malawi muno mukufunika chani mukufunika health center tsiku lililonse patuluke health center choncho mpaka na ku secondary mpaka na choncho zimene zikungotisonyezeratu kuti ana akubadwa koma anawa akuthera pakatipa primary ena sakumaliza ambiri tingone nsanene kuti ena sakumaliza mdziko mwathu muno ana ambiri ndi amene samaliza primary school osati kuti upita secondary ndochepa ambiri amathera pa standard 1 2 3 choncho ndiye tikukhala mdziko mmene anthu akuyenda nzibambo nzimayi wathupirake kaya wowonda wachani koma wa standard 2 analekeza 2 koma ali wankulu 30 chakuti yezi 40 chakuti 50 60 imene choncho mdziko mwathu muno anthu ambiri amene tikuwaona amene tili nawo ndoti anamalizira primary sanamalize ndi chimene chikuchitika. Nde imenecho ndichonena kuti kodi munthu woti sanamalize primary munthu woti sanapite ku secondary enanso secondary yo ndi group yochepa kumapita uku mtunda aku nde kuchepetsetsa
ndi ena anakamba za human capital ngati sitiphunzitsa anthu athu kuti akhale oti akhoza kukhala pa dziko pano mmene zililimu ndiye kuti zokamba zachitukuko tizingolankhula nawo kumoyo kumene munandifunsako anthu sangakwanitse kupereka ntchito za umoyo pena paliponse kwa wina aliyense chifukwa chodena kuti ndalama kulibe. Momaliza popeza tikulankhula ndife ambiri sanjizada chifukwa sungachoke nyumba imene tikuyinena yabwinobwinoyi nkukanena kuti ukayima pauje zavuta kale nde manambalawo tili nawo akutisonyeza mu zochitika za dziko lino kuti anthu alibe kuthekera and kuthekerako chifukwa choti sanaphunzitsidwe kuti akhale anthu olimba oziwa ntchito. Zambiri tikudikirira kuti ziperekedwa ndi amene akupereka msonkho nangatisatiso boma komano sizingakwane. Chabwino professor. Tipiteke kwa wanda tinene pano kuti tinayesitsa kuti tikhale ndi oyimirira boma amene ndithu nduna za umoyo Madalitso Baloyi koma foni yawo samayankha imangoyitana ndiye tukhangati tibo oyimirira boma pano koma nkhani yene nabe ipitirire. Wanda unayi ndi mawu kukhosi paka nakhalaswa mpingo amakhulupirira kuti tibane ngati mchenga. I would have wanted to hear kuti akona bwanji. Chimene mafuna ndinene Elvis ndicho kuti ukamayang'ana ma-factors awiri like in this case ndikuyang'ana chiwerengero cha anthu mbali ina tikuyang'ana ma-resources zimatengera kuti bias yako ili kuti we all have got biases. Kwa amene tikuona kuti anthu ndochuluka we gonna have excuses why we believe kuti tilipo ochuluka. Amene tizikhulupirira kuti aivuto ndi ma-resources they also gonna you understand my point. So ife ngati dziko tikuyenera kuti mwina funso kuti titakhala kuti tizibalana ngati right to balance zomwe tinazo. Is it that we are lazy sitingakulise ma resources athu we not thinking anymore how we can improve infrastructure to accommodate the population? Which of the two factors which one should we control and why? I'm just starting a debate. Don't ask me good in the mbali de. Fusolo lilipo baba. Mafana nzali fusi ntawina. Mabodi wali fusa But you know why? Because tikama panga zimezozo. Okay, I'll dive in. Tikama panga zimezozo tiziona because Malawi tikafanizira ni maiko anzatu amedandikana nawo. Could we a worst case scenario in terms of population growth? Kapena city kuta kubweresa ma resources vudodera kuti Malawi ndosauka chifukwa chani ndi anthu ndambiso zimezo anthu ambiri akhozokuya. I don't agree kuti Malawi ndosauka. Malawi ndikubera ndalama ziko muno tikapangana ndanda ndawo maiko saukisisaja Malawi alipo kunena kuti yankho chifukwa chani ndifa anthu okuba. So ndifake pakubera nunkhani kunena kuti okay siti kupita patsogolo ngati dziko komanso tikuchulukana. Is it a bad thing or a good thing? Pamene pali nkhani. Okay, then wojezerapo fuso chabwino kuti ma factors awira wavuto ndi chani because ngati tikumbana kuti ndife anthu osauka then you look at what is happening on the ground and I don't agree si anthu osauka. Chabwino Wanda ndiye Ameven Banda mukalibe pa line kodi kumalawi kuno likamangana population yathu ambiri ndachinyamata mina 51% kati sakulakwitsa ambiri mwayo also ena ndi ana between 0 to 14 between the ages of 0 to 14 about 10 million pafupifupi. Kodi ambiri mwachinyamata ali active motani akuchita chani kuti ikhengati population ikupindulira dziko because timaona kwina Wanda wakambapo za ku China unapita ku China munakaona mene zinthu zimakhalira maiko ena timaona rachinyamata makhala kutakataka ambiri akugwira ntchito ambiri ali innovative ndi zina zambiri so makhangati population ije ikupindulira dziko. Ku Malawi kuno 22.8 million thereabouts ikutani population yonse. Melvin Yes bwana. Fuso Mariva I think yes Fuso Mariva Bwana Wanda for
fuso lawo lija anakhala ngati anazayankhulaso mmene nazayankhula kuyambira kuti ali masukulu awiri mmene amaziyang'ana ena amayang'ana population kukula ena amati ayi ndi resources exploitation. So ineyo chinthu mmene nganena papa ninganene kuti nkhani imakhala kuti ndi resource exploitation komanso kuyankha funso lanu specific yekuti anthu ali kutiko. You remember kuti economy yathu inoyi about 80% of it imakhala mu informal sector. Kutanthauza kuti timagwira ntchito zija zosa zimene sizimawerengedwa zosawerengedwa ngati ntchito. Nifapa panopaso anthu ayesera kuti mwina aziziwerengera World Bank amazitira kuti ganyu labor. Now tikayang'ana zinthu ngati zimene ziziyang'anenso ujeni yathu kuti masekta athu mene ali productive ngatiwo. About 80% of the population, about 80% of the population imagwira ntchito mu agriculture sector. So tikunena kuti nawo yathuwo ujeni economy ili informal komanso anthu akugwira ku sector ya agriculture. Na ku agriculture aloko nkopandanso value addition ndikuli exportation yochepa ndi zatinzaji. So zikutanthauza zokuti all this will translate kuti ifeyo tikayang'ana mbiri ya dziko lathu per capita GDP ndine tingayang'ane kuti chuma cha dziko ndi mene yakukutira ifeyo ngati anthu amalawi mene kuberekerana. Tikayang'ana imene iyi ndi 0.2% yokha which is very low. Chifukwa chokuti per capita GDP ija ikakhala yayikulu imaonesa zokuti anthu akamabalana akupinduliraso dziko koma mmene tikupangira amalawi panopa tikubalana mosapindulira dziko. Mwina ndingayankhe funso limenelo lisoya kuti tikamabalanamo sitikupanga exploit ma resources chifukwa cha mmene ilili structure ya economy yathu mmene ndinayankhulira kuyambirira kuti. Chabwino tipereke kwa mtolankhani wathu Bernard Zimema Mhone ku Zuzu titamenepo tibwire tipite kwa Professor tipite kwa Achavula ku Habitat for Humanity. Bernard wadzuka bwanji ukundimva palaini? Tazuka bwino kazuka bwanji meneko. Tadzuka nkhani tu ndi imene Bernard. Chabwino ndi mawe mmodzi apa chamba tuke. Vizimba mkatamu kani ya kwenda kwa jeni population uwesa mafuta mbili kwa basi kani yuambirire mara indi ziko na mwana masoro sauka kwa mbilisa ali zambiri zimene tikuzi chakudya nditovutika kale tito zisowa nkhani even ku education nakoso ulivuto kwambiri kaja kukwera kwa jeni kwa population pesa kuti maskulu ambiri amakhala overcrowded nkhani tine muzipatala mankhwala kuti vuta kale tikafika mapingo ina keso iyi limavuto kuti awasama pusisaso anthuso kuti mwina zingoperekana nakasi Mungu anatipanga tichulukane ngati mtengo zimabwesa mavuto kwambiri muzipatala nkhani ya kulera maojeni zimapezeka zolera koma ambiri zimapita katenga zimenezo kuti zichepesa ojeni kuperekana kwathuka so mavuto ndi ambiri wati kuchua limodzi sakutivuta kwambiri. Nde chomwe mukuona chikupangisa kuti mwina anthu asatenge kwambiri njira asakulera ndiyani? Mwina wangeso dinene nkhanimete kuti maskulu aliko koma anthu kwaja kuchuka nako ambiri simapisaso skulu so mwina wa ambiri simazoti kuti kufunika kwakulera ndi chani chifukwa cha umbuli wa Kristo kuskulu simapitaso de simaona ngati kuti tikaberekana mbiri timapenza mwina timati kusunga kandi chikhalidwe chathu kantani koma vuto tinalo ndakuthokozanso Davis tilegeze pamene tathokoza kwambiri Bernard kuchokera kuchigawo chaku Mpoto. Tipite kwa Professor Adamson Mula. Professor kodi m'malawi muno muli acknowledgement kapena anthu akuzindikira kuti
tikuchulukana inde mwanena kuti alisani position komabe mmene mafotokozera ambiri alendo program iyi pali mgwirizano kuti tikuchulukana kwambiri, pali recognition, pali awareness yokwanira yonena kuti akuluakulu we need to tone down. Yes, zimenezo zimanenedwa maka anthu tikamawerengera kuti mwina chiwerengero ngati mwina environment pressures and so on, but my sense was also kuti mina nakambira ujena Wanda Msisya kuti sitinapange bechiganizo kuti kodi Malawi muno ana amene munthu angathe kukhala nawo ndi angati imakanga titi kuisisita nkhani ngati imene point yabwino mungamuze munthu kuti tizibereka mungathe kuvala kuti tizibereka awiri kapena atatu zingatheke. Yes. Nanga sidili pavuto nde tisanene ngati kuti sizingatheke fa anzathu anapangapo zangati zimene chifukwa anthu ambiri timanena wona napita ku China kumene Wanda so ananena tikukamba za China koma iwo anapanga chiganizo nthawi ina kuti ana asaposere pakuti simungakwanitse koma nziko mwathu muno tukangati tikusisitana munthu akukapezeka akulandira fetereza waulere tikunenayo ndiyoti amene wavutika kwambiri skulu ndi wapasidwa kuti mwana ku primary ndi secondary bwereseni mwana ifose mungakwanise kulipira fizi ndi akawonjezeranso mwana kachikena skulu yake imene wachita kuyiganiridwa kuti simungwanisa yomwe fetereza wachita kulandira munthu akayima pa fetereza wolandira ali ndi ana awiri komanso aliso woyembekezera ndikuti pamene tikuganiza ngati sitikuganizapo pamenepo ndikuona ngati atsogoleri athu komanso ndi nomwe media tiyambe nkhani imeneyi tiyambe kamati tiyishoshe tinene chilungamo tinene kuti yayi and msogolo muno munthu aziti akakhala ndi ana awiri azikwanisidwa chifukwa zimachitika ndi zimene zikuchitika in the context zokhala ndi ana ambirimbiri amula timaona m'maiko ena pamakhala ka incentive koma ayi kuno mwapatsa chachi fana akupita mwapatse bekera kaje wada franco mina ineso kungogwirizana ndi professor zimene zimavuta nthawi zambiri ndizi timene timati zikhalidwezi zinthu zomwe timayankhulisana tikamatani tikamakula kumakhala kuti ana mchuma akhala bwanji chuma nawo you can't even afford them chifukwa tu mwana ndi chinthu choti umayenera kuti uzitha kuchikwanitsa kusama kulera ati ine ndili ndi mchiuno mwabwino ati mchiuno mwake amene amabereka matwizi zili ndi ma implications ana zikakulelera MP basi we busy uzingoberekana kumapempha azibali yako, so we need to have a candid conversation. I like what the professor said. Ziko munomo chimene chimativuta timaziwa kuti vuto ndili koma timazemberera sitimafuna kuuzana chilungamo. We need to tell each other, I say ana is your responsibility. You cannot mabereka ana kumafuna kuti anthu ena akazikulelera ana amene wowo. So if you can't afford even weka iwe ikakulepha uzijesa weka iwe, how can you even you understand? So that's a conversation that we must have, and tizuzana zona anthu amanyanyala amakwiya, but at the end of the day chilungamo ndi chimene chocho. Yes, chabwino. Ajavula makhala chete kwa nthawi yayitali nkhani imene mukuona bwanje kuti mwina pafunika kaya ndi ma policies kaya ndi kukambirana kuti akuluakulu anawa tikubereka uchuluka tichepetse zingagwire ku Malawi kuno. Zikoma kwambiri nimafandi kulizane nda Professor Adamson komanso mwina wanga zinalankhula. I think mawu amene a professor nanena ndoti ku Malawi kuno tikumasisitana ndimangofanda njezere. I think chachuluka nchisawawa aliyese akungopanga mena kuganizira and zona zake tikuzidziwa tili ndi ma economists ambiri. Think maboma amene akalimo mbuyo ndi imene lili pano anthu ozindikira zonse tikudziwa komano. I think wanda analankhula modutsa kuti mwina nkhani makhayodi ka corruption kandi kuba government imazalephera kupanga zinthu mmene zimayenekera kukhalira, ndipo I think zimene zikuchulukisa chisawawa ndikusambira kwambiri mbali ya chitukuko. Simple issue mwachisanzo mukamayang'ana ma cities onse pano anthu akumanga chisawawa, and ndi ma city councils amene ali ndi mphamvu, ali ndi malamulo, ali ndi bylaws,
you wonder kuti chikupangisa kuti tisapange enforce zinthu zoterenga zokhanga za direct political issues at all ndi chani panopa tili ndi ndalama ngati CDF zimene zikutithandizira zinthu zina ngakhale kuti of course inenso ndikudera nkhawa ngati professor Nenera kuti tikamang'ana za chiwerengero ndi imene tikuchitira ma commitment yathu pa ground zikumabweretsa nkhawa kuti mwina sitifikira imene tikuchitira koma I think ine nkhawa yayikulu ndi achisawawayo kuti zioneka kuti palipo mwenimweni amene akuyima pa ntchito yake nkuzipanga zinthu zimoyenerera ngati tikulephera kupanga na polisi zinthu zophweka ngati zimene kuti anthu timange mofunikira tichite zinthu mofunikira because the reproduction is a very personal issue that is even by far untouched for tikulephera kuyang'anira zitukuko zimene to me would have been very obvious anthu tikungowasiya aziyenda azichita zinthu mmene tikufunika I think reforms akatiwala nkula kumalawi kuno mochuluka kwambiri and tili maumboni kuti ma documentation athu zochitika malamulo zolembedwa makaza bwino kwambiri maiko ena akhala kuzigwiritsa ntchito kuchita bwino koma ifeni kumalephera kuzipanga then ndizopesa nkhawa kuti I think amalawisekani chanika mwina mpingo oda akanatithandizira kuti kodi ndi are we possessed? I don't know. Wanda, mwajidwe kwambiri pireka Usman Kaliati. We are not possessed. Malawi so safe and jani. Timanyengerelana. Mwana akupita mmeta nina professor akupita ku skulu ya ulere ku primary ndikumphunzitsa mpana ku secondary ku chipatala mankhwala ulere ikazafika pa iwe kuti ugule zovala konika mpamene umazaonana mwana uja akwenda ma research it shows you that if government was not providing some of these things you would not even have that child chicho sichikanalephera yes ila chikanalephera if you can't even sunga mkwanise kumgulira chovala ndekulo atatitana utazipita ku skulu ya ulere mwana kuti azipita ma research so Evis can we for once tell each other the truth chimene chimavuta ndoti ayanyanyala anthu akwiya satifotera kapena tizikwiya koma titauzidwa zoona because ukakhala paweka umakama kakubaya kena kacheka chilungamo kama kakubaya Evis kuti koma kachakali ndekabaya yes so can we be honest with each other Usman Kaliati kuchokera ku Salima Garissa kula kuitsa wadzuka bwa ine obi ndazika bwino kumene kupanta udi kwa jabani kwa chanso bwino bwalondi lako lankhani nda Malawi kena kulibwerere kwa alendo athu studio muno timafulata lankhwendi Maven Banda nkhani ngati zomwezi ine obi ndi Malawi mmodzi amene afuna jabu ndimangaya kwa nkhani imeneyi ani kutambira chuka lero nina mwajinde mbale wanga dzina lije ine ndi Simon Solomon mede kuti nkhani zimene idu mwaitsala bwinotero ndithu omba kuti zilengero za Malawi pano zakuzoka America zakuti na 80 million pano zikulandira kuma 2.8 million amuona kuti mwina zimene zilingizire kuonekera zimene zichiwirangiro ziko zamakwera jonji makajo pezo maso kuputa zikuzira itengepo ngati ngati mbali ya ikandizo lingwe anthu akachulukana chonchi attention ya ngati president ndiwali mafovutirapo chifawani ngone mwina mene mankhwala makombe kapena mene mwina makena zena ndina matizimuleo mankhwala amene sina kanitsana kudwala ndete kakota chulukana chonchi mama wakathandisiti monga mmene mafunikira kapezoti mwina zikuti irekeze kuti manesi kuti manesi andada amene mwina ungathandize mmene chire kuzanga chuchuru pa ndi manesi ndiye papasabe mwina ndiye perengero ngati ndi pereka choshezo chacho ngati million zovuta mbili tu irekeze malo khala kuno ku Malawi mene ali ndi malo anthu oti okupenzikira ndiye ngati Malawi kana jonse ndizofuta kuti anthu izi swabokha kina tuonepo tumena ngati ya kuone mgaga kwa chilengi apa tikamaenda mmatauni umaona mbolo kama mundu mwena wa kulia mtumeni
kuone kuti poizira anthu tachirika okokhala zinthu zimene timaononga muna chirika kuti mapampa direkiti mapampa mayi mapampa angubaya paliponse zimene mwina chifoti chilukana anthu kuti tikhale ndi kupangiro okone zina panga kudziwa kuti mwini zina ndikuliaanendipenene mine zimakhala tipenatoa china anthu fe tikamachilukana zonse proseso zina kuti zachulukirapo ndi imadiwa Usman tsirizani achite conclude Usman nthawi ikutithera achite conclude. Okay, ajabwino Elvis abo ndine ndakezera kuno kusalima ndi nzika inozo namba program atwale. Tathokoza kwambiri amene Usman Kaliati kuchokera kusalima ndiye yayi tinene pano kuti sitimati mapampa ndi brand koma titi madai right one siyocho madai base chabwino tiumbe kota program lero nthawi kumati 9 minutes to 8 tiyambe ndi Marvin Banda azanu muno komanso pa phone pakamba zakuti apa kwena kukhala kuti ngati police yonena kuti tiziberekana ochuluka chonchi ndizothandiza chuma cha dziko kapena zosathandiza anthu mukachulukanso okalamba zothandiza mukuona bwanji nkhani imene economy imene sedwa ndi ndani if you say kuti muziberekana mwina awiri kapena atatu mnyumba abanda Elvis I think tenera kuvomereza kaye kuti tapangako kachinyengo pang'ono chifukwa chokuti ifeyo poyankha mafunso taliyankha funso lingati kuti zinthuzi zimachokera ku birth rate yokha kuma population growth zimachokeraso ku migration anthu ochoka maiko ena kubwera muziko lathu linoli pazifukwa zosiyana kani ma refugees kandi anthu ena kuti akungosaka mwayi and zimene ziziso zimakhala ndi impact kwambiri pa ma resources ndingokupasani mapoint awiri 1992 kunachitika nkhondo ku Mozambique kunabwera anthu ambiri mu dziko munomu zimene zonse zinatipanga cost about 6% of GDP yathu chaka chimene chocho ndikumapita msogolo kufika kuti mpaka mu budget muja munayikidwa provision yothandizira anthu ngati amene so pano paso tikayang'ana muzinthu ngati ma resources zimene tili nawo tikuona kuti pompati madandaula kuti ayi mafuta athuwa ndi ochipa kwambiri kuli anthu ena kumabwera akumazamwa mafuta athuwa iye ayi zipata zimene zili kumaboda anthu ena amabwera amaziluzaso ma resources athu so if imene ili apapayi if you look at a policy you can't just make a policy on base rate because that's not going to address the issue. Before mukapanga policy ya base rate, and this was I think is a profile jana zakamba so kuti many population which is also surprising kuti nazani na minane many population growth rate that full. Sikuti ili pachapachi options if we were still with it at 2.6% ujeni replacement rate many kama funika kacha. Ifanye kuti mukaita soma control mupezeka kuti mupanga crash ujeni population growth rate now dziko lathu linoli mupezeka kuti mwayika mwayuja kuti anthu ambiri akunja azibwera azapanga benefit pa chuma chathu kumapanga externalize chabwino ndemwe nkhani imumba nkota motani abanda leo ndimafuna ndinene kuti nkhani ababa ndi resource exploitation nkhani ndiyo kuti ifeyo ngati Malawi tikuberekana mosatinjira nkhani yake ndimeneyo komanso migration ikupangisa kuti chuma chathu chisakhale chopindulira Malawi ina kuberekana mosatinjira kuti ku China kujama panga bwanja liko ambiri koma akutukuka amatani anthu aja amatani nawo amaberekana mopindira kuti anthu aja akaberekana amatopanga export labor kupita kumaiko ena maso economy yawo ija imatopanga produce ikupanga so consume chabwino ife sitiberekana mopindira chabwino Adamson Mula mwachidwe kwambiri mutsisa bwanji topic ya lero ndikugwirizana ndi achavulawo anthu amene tili nawo koma kuti tichita nawo chani kuti akhale kupindulira dziko osati pa nthawi imene munthu dziko linawo kusiyana nalo zimene walipatsa dziko nzochepa kusiyana ndi zimene watenga ndezi tikhale anthu oti tikuchita invest mdziko lathu koma zimene zitengera paphunziro kuphunzira za kuklasi za ma trade osiyana ulimi mining ndi zina zotero kuti munthu mapeto ake azichita produce zambiri kusiyana ndi zimene iye akudyapo chifukwa ngati tonse tikudya kwambiri kusiyana ndi zimene tachita produce
ndekuti dziko lilowa mu mphawi. Professor tathokoza kwambiri zikomo komanso a Melvin Banda tathokoza tipiteso kwa Habitat for Humanity achavula mutsirize motani in a sentence bwana. I think ineyo zitatu choyamba tipange tipitirize kupanga invest mu anthu athu yesesese kupanga create more opportunities kwa population yathu makamaka chinyamata komanso yesese kupanga invest mu adequate housing chifukwa kuti anthu akakhalira nyumba yabwino amakhaso nkuthekera kwakukulu kopanga zina paokha. I think zimene zofunikira kwambiri kuti anthu akhale manyumba abwino. Tathokoza kwambiri achavula choka Habitat for Humanity. Wanda kuchokera ku Times mutsiriza motani ngani bwana zimene timalankhula ndi zimene zimachita Malawi siziko losauka tikamati ndife osauka anthu akamaba timati hayi paja ndife osauka sife osauka we can do better we can put our resources to better use and be accountable for it komanso zimene manena zija ngati mmene ziko lathu likutukukira ndi mmene tikubalanirana sizogwirizana chimodzi tikuyenera tichigwire tigwira chiticho ngati sitizitha kutukuka ndi mmene kuyendera population then tikuzane kuti slow down magaye padakali panopa mmene manenera ino mukakha kuti mwaberekana awiri mwina boma lizikupasaniso kaunjika you know something like that because boma lilitipasa up to what do you understand chief so there has to be a limit there has to be your part as well iwe ukafuna kuti chinthu chinake chitike every sungakhala phi kunyumba yako basi zinthu kumachitika you wake up every day to hustle so sometimes my incentives amene timaona okay like if you ask me you know mwaona panopa mmene amapereka budget I know nthawi yatha maona kutika 3 minutes mmene amapereka budget ya ujeni amanamveka ananena kuti maphunziro awo kachenjede sazingokhala kuti aliyense azikhala ndi loni aziunika kuti kodi umaphunzira sopena kuti first ungakhale kuti umaphunzira ku masukulu ama 10 million kena kutengero ni education kuti ufunano ya ukachenjede ufunano boma lizikulipirira so sometimes kuno kuti mangofuna kumangokhala ngati aliyense ndofanana now chifukwa cha chikhalidwe chimene chocho timasokonezana even kaganizidwe kathu so ikufika nthawi ina yake tizikula tizipanga zinthu patokha so my point is ngati weyo sungakwanise kukhala ndi ana atatu bereka mmodzi mfumu sunga madalire anthu ena kuti azikusamalirira chanjani and imeneyo is a reality ask yourself a question ana amene ndikuberekawa azili anda MP tathokoza Wanda komanso boma usangokhala chintambasale kuti anthu sakuchulukana ndi chipatala zakwana iyayi boma must continue to provide ma services zawo social services zawo mwatsiriza bwana emphasis ndakasipena amapezeka kuti chifukwa choti umene akhala pay very passionate you're very passionate boma must continue to journey chabwino Wanda Msisi nathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe program ya kulinji tithokoze swali yese chifukwa chotsatira program iyi pa radio komanso kumvera kuitsatira kuyionera pamene pa social media pa Times 360 Malawi pa Facebook ne Elvis Owahowa tikomanenso lolemba sabata lamawa program